Nisenggipa sakantikon changsatai Ku·mandi TV channel-ni gitalgipa video-na kusi ong·be rimchaksotaia. Da·alni video-de na·simang iano mikka jimbe·e A·chik a·songo chi banpretanio, je A·chik a·songni nokdangrangon rama jal·angni gita ong·jamaina, an·tangni gamjinrang jekai a·palrang, bagan barirang ba nokjamrang nosto ka·ako man·ani ong·jamaina, ua indakgiparangko je nokdangrangon je A·chik a·songni jolrangon chagrongachim, ia duk mikchirangko chakna gita nangahachim. Ua nokdangrangna chu·gimik sorkarini gita dakchakaniko on·na man·jagenchim ong·oba, da·o na·simang an·chingni India a·songni ma·mong sorkarini gongsa kapsa na·simangna haida dakchakani dongnaba donga. Na·simangna ia website-ko screen-o mesokatenga. Na·simang an·tangtangan apply ka·na gita man·gena. Iani bidingo an·chingna Turani MDC Pa Bernard N Marak namen talataniko on·anggen. Skanggipa na·simang ia video-ko name dake knae ra·bo. Aro ia website-o napangenba na·simang apply ka·na gita gualnabe. Uni giminsa na·simangna ia dakchakaniko na·simangna bang·e jale ong·jaoba, haida on·timintide na·simangna maiba dakchakani ong·naba donga ine mina na·simangna anga ia video-ko jensalo anga nika joljol na·simangna tariatenga. Na·simang da·o joljol an·chingni Turani MDC Pa Bernard N Marakni talataniko knae ra·na gita man·gen aro joljol na·simang ua website mesokatenggipa website-ona napange apply ka·na gitaba gual. An·ching sakantian ma·sia da·o Garo Hills-o bang·a neng·nikaniko bang·a nokdangrang man·enga. Maina chi banani a·sel aro a·arang rudapani a·sel. Ia obostarang ong·anichi bang·a manderangan noktangko ba an·tangni dongchakenggipa nokrangko gimataha, janggi tangani cholrangko gimataha, aro mitam mande an·tangtangni ka·sagipa nokni manderangkoba gimataniona ga·akaha. Ian bilongen dukni katta. Dake chinga na·simangna tangka paisachi haida dingtang dingtang cholrangchi chinga dakchakna man·janaba donga, chu·onge dakchakna man·janaba donga. Indiba chinga na·simangna je scheme ba je relief-ni fund an·chingni ma·mong sorkarini, an·chingni Prime Minister-ni through dongachim, ua scheme-ko man·pachina gita chinga na·simangna register ka·aniko rengrabate maikai na·simang register ka·na gita man·gen, aro na·simangko register ka·na dakchakna gita chinga chingni website-o chinga link-ko tariaha. Ian arigre/relief-ni na·simang napanggenchimode na·simang ia relief-ni page-ona sokangna man·gen. Aro ia page-o gapatna nanganirangko gapatani ja·mano na·simangni information ba na·simangni on·atgipa pilak na·simangni application-o gapatgipako chinga manually aro gapatai ma·mong sorkarina watatgen. Maina bang·batan ia relief-na galna mamangba uitokpaja, changtokja. Lekin bang·a bilsirangna skangrangba bang·a obostarang ong·aha, chi banaha, nokrang gimatokaha, indiba relief-kode man·ja. Bang·a biapona nike matnanganirangko kna. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagipa chadamberang, na·simang jemangan smartphone-ko jakkalna changachim, na·simang ia link-ona re·angaibo. Ia link-ona re·ange, ua nokdangrang jemangan nokrangko ba an·tangtangni janggi tangani cholrangko ba an·tangtangni ge·a gamanirangko gimatahachim ba an·tangni ka·sagipa nokni manderangko gimatahachim, uamangna ia app-o gapataibo, uni ja·mano chinga iako manually gapatani ja·mano na·simangni application-ko chinga ma·mong sorkarina sokatgen.